Amasomero agaganyirwemu harimu erya Kabwohe Mixed hamwe na Kamugunguni agarikushagikwa gavumenti ahu chairman w'entebe ya kashatu George Tumwebaze yashoborora ngu amashomero kuheebwa entebe kikiijaho bwanyima y'okushanga omu ruramburo rwabo amashomero goona gari omu mbeera mbi. Entebe ku bagaba n'ashatu n'ishatu enzizi tugizire ngu tugiheereze entebe abiri n'ishatu. Then Kamugunguni nayo eine abaana tukashanga abamwe nibashutama n'ahansi. Kwonka mbwenu enamba Twareeba enamba mutakagira ngu kandi ahabw'enki mutakishazire rwagati enamba eryeta hati kugira ngu mbwenu tukiheereze entebe ikumi n'ahabw'ekyo niinyenda amashomero mutusiimire ako kakye reero akakye nikagabya omuriisho. Ogu yayongyera yaahiga abakuru b'amashomero abahairwe entebe ezi obutazikwata eijaga ahabw'okuba ngu ahu turikuza tihanguhi arikugira ngu omwana w'eihanga aine kureebeka ngu yaafuna obwegyese burikumara kandi buhikire. Nitumanya ngu twena nimukora gye, hati mbwenu twakwataho mugyende mwekiseeringire kimwe. Kandi niinyenda kubasiima, waaza kureeba enyima oku tubaire nitukora n'ahu twahika, tukaba twahika harungi. Tubasiimira kimwe mwebare. Nitwe ninshaba ngu amashomero gaitu ga divijoni, divijoni egi niyo sitting room ya Sheema Municipality, Sheema District. Mbwenu tube twaguma tutandikirweho bagire ngu turi namba wani Kabwohe then agandi bakakurateho. Innocent Nkubito, orutaanukire aka we arikugambaho n'omunyamakuru waitu, yaashoboorora arikugira ngu ebyetengo omu mashomero ni bingi na munonga ahu gamwe omu mashomero ga gavumenti embeera neyerarikiriza. Ebyetaago ni bingi nk'oku babashoboorora eby'amashomero kwonka mbwenu ebyo nibyo twabazi nka Kabwohe Divizoni kuba. Ahabw'okuba tushangire kugira ngu nitwenda akasente kaguma kaija kabaho at least hagire eki twagabiraho amashomero. Nambwenu hati twaheza nka phase egi nireetwa ei tuza kupasinga nituza kuza omu budget ahabw'okuba financial year egi eriyo neehwa. Yasin Tibesigwa yaashoboorora arikugira ngu n'ekyabuzima entebe ezaabaheebwa niziza kugira eki zaayamba ahabw'okuba omwana ku akushutama kurungi Kimuyamba kukora kurungi, atyo nikwo kushoboorora omunyashaki waitu w'amakuru ebizibu ebi barikurabamu. Omwana yaaba naashutama kubi tarikubaasa kuhandiika gye ahakuba entebe noshanga harimu abaana bataano bana kandi entebe buri ntebe hasemeriire kuba harimu abaana bashatu ekirikureetera kushanga abaana nibahandiika gye kandi ku orikuhandiika gye nikwo kuhika ebizaamu ahakuba hati. Naabe nimpiga abazaire mwena ahi muraabe muri mukiganyirwe mureebeke ngu niimwe mwatuhiga. Twabaasa kwongyera entebe ezindi ahakuba ezi ezi baatuheereza niziza kukora omurimo muhango kwonka tizikumara. Kandi oru sipiika wa kanso erikutwara divijoni naagira ngu ekyashangirwe omu mashomero omu ruramburo rwabo n'eky'okwerakiriza kandi ngu na gamwe amashomero toiletsi zaago ziri omu mbeera mbi. Mbwenu gakaba nga gakingire. Abamwe abaana tukashanga nibashutama omu itaka nyowe mbintu kumanya ngu tukiineyo abaana ab'okushutama ahansi omu itaka omuri sheema egi kwonka tukabashangayo. Amakuru aga gashakwa Gerald Tugume ahabwa Sky TV Ag'enshonga omuri Sheema.